Dve poznate ličnosti koje ni u ludilu ne bismo mogli da zamislimo zajedno su u vrlo kratkom vremenskom razmaku napustili restoran Giorgio Baldi u Santa Moniki, omiljeno mesto svih poznatih ličnosti. U četvrtak uveče 46-godišnja Angelina Jolie i 31-godišnji The Weeknd su viđeni zajedno i od tada se šuška da se nešto više između njih dešava od prijateljstva. Iako do sada niko nije znao da su njih dvoje prijatelji, ali ono što znamo jeste da je Weeknd upravo pomenuo Angelinu Jolie u svoje pesmi pre par godina. Pesma se zove Party Monster, a u pesmi peva o njenim predivnim usnama i pozadinom Selene Gomez. Sad slušajte ovo. Selena Gomez je bila sa Weekndom u vezi, to svi znamo. Ali ono što je interesantno je da dok su 2016. godine Angelina i Brad Pitt još bili u braku, Brad Pitt je koketirao sa Selenom Gomez, koja je u tom trenutku imala 28 godina, a on 57, što je izazvalo nevolje između njega i Angeline. Ova njihova zajednička večera Angelina i Weeknda se sigurno neće svideti Brad Pittu, a treba napomenuti da ovih dana objavljeno i da se muzičar upušta u pisanje neke nove HBO serije u kojoj će i glumiti, pa možda su se zato i našli. Međutim, ovaj četvorougao Selena Gomez, Brad Pitt, Weeknd, Angelina, jako je onako, prilično je čudno, moramo da vam kažemo. Šta vi mislite, da li se tu nešto više dešava između njih i da li će možda Brad Pitt sada smogla Selenu Gomez? Subscribeujte se na Trending News i lajkujte ovaj video.